Rajim Bismillahirrahmanirrahim. Asxariya kitabının 11. sabagı kef tamgası. Kef tabışının mahrajı tilden biraz jogorku tarabı menen jogorku tangdayga jakın жерден çıgat. Kef, kef, kef. Misалы, biraz arkarakka koysak kof çıgat. Kof. Biraz aldıraka kılsak kef çıgat. Birinci könügü kef tamgasının жазылышы başında, ortasında jana ayagında. Kef tamgasının hareketleri menen gelişi. Hareketler fatha, kesra, dhamma. A, I, U, K, Ki, Ku dep okulat. Koşulganda. Üçüncü könügü tömөнкү сөздөрдү oku дейт. K, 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 Ki, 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 Ku, Ku, Ku. K, Ki, K, Ki, K, Ki, Ku, Ki, Ku, Ki, Ku. Keleme, nekele, ketebe, vekele, meleke, kehene. Dördüncü könügü sükun menen gelişi ak, ik, uk. Tak, yak, nak, tuk, yuk, nuk. Mak, mik, muk. Maka, mika, muka. Beşinci könügü sozulma tamgalar menen gelişi. Alif, ya, vav. Ka, ki, ku. Kaka, kiki, kuku. Kaka, kiki, kuku. Kaka, kiki, kuku. Yukaku, yakiku, yakuku. Altıncı könügü tanvin menen gelişi. Ken, kin, kun. Mulukun, mulukin, mulukan. Melekun, melekun, melekin, melekin. Tanvin biraz çılgı ettir. Kaftin aldığına duruş gerekiyor. Meleken, meleken. Bunukun, bunukin, bunuken. Benkun, benkun. Benkin, benkin. Benken, benken. Akırkı 7. könügü. Kâne, kûne, kîne, kun, kul, kem, bike, kema, leke, ileyke, ileyke, minke, kânet, kuntu, kunte, kuntum, bikum, keleme, lakin, nekale, lekum, ileykum. Minkum, keteme, ketebe, yankusu, yankusu. Ahleke, tuhlike, makinin, kabibun, kabibun, kalimun, kalimun, kamilun. Sozulma tamgalarını unutmayız. Ya sozulma olup kalat bu yerde. Kamilun, kamilun. Melekun, kemislihi, kemislihi.
كمثل كمثل مالك كاتب هالك هالك ملك كتب كلام كون كمال وكيلا أكمام أكمام أكواب تكون يكون يكونون يكونون ولكم ولكن бұл жерде кичинекей алиф турат, ушу созулмага кирип кетет, созулма алиф. Ушинтип Куранда да келет. Созулма болуп. ولكن تملك ملكت أكملت كتابه لكي لا الكتاب ونكتب ليبلوكم وما لنا مناكبها لم يكن الكواكب صوتلات كيبو ملكوت مملكة مملكة دегенде أهلكنا ولم نكو كالوهم эки алифка созулат. Лу тоже эки алифка созулат, доммадагы. Хум калухум. هل أتاك سكن لم أتاك إلهكم أهلكني ألهاكم صدق الله العظيم.